Diolch ni weddio. Diolch yn i ti o ddew unwaith eto am y fraint o gael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hoedfa i ddofal di, teir dim pli, tywat yr ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn o tre enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr hoedfa fe fi'n abaned drws nesaf yn y neuadd. Fi'n hoedfa nesaf pnawn Sul, hanner awr wedi 3. Gael eich atgoffa. Mae yna wybodaeth ar y cerdiau bach yma, mae yna ddigon ymlaen y capel. Am ein gwasanaethau yn ystod y cyfnod yn Nadolig. Fe fydd ein noson o garolau yn cael ei chynnal ar nos Iau Rhagfyr y 7fed yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Felly croeso chi o hodd pobl i ddod, fe fydd na gyfieithiad ar y pryd hefyd. Ac yn ogystal â hynny, ar noswyl yn Nadolig am chwarter wedi 11 o'r gloch y nos, i ni cynnal ein gwasanaeth croesawyr Nadolig a fydd hynny ar-lein yn unig. Ac felly, chwarter wedi 11 gorffen o ddeiti hanner nos i groesawu'r Dolig. Ac hefyd ein cwrdd gweddi misol fydd ar nos Iau, drydydd nos Iau o bob mis a tro yma Rhagfyr 21. Nawr gen i ganu emyn rhif 108 wrth i'r casgliad gael ei gymryd. Iesu dyfyrwch fennau drud yw edrych ar diwedd. 108 gen i aros ar ein heistedd i ganu. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, pennod 22. Luc, pennod 22,
ac yn dechrau darllen yn adnod 39. Ac wedi iddo fyned allan e fe a aeth yn ôl ei arfer I fynydd o'r olewydd, a'i ddisgyblion hefyd a'i cael y nasant ef, a phan ddaeth e fe i'r man e fe a ddywedodd wrthynt, gweddiwch na delwch mewn profedigaeth. Ac e fe a dynodd oddi wrthynt tuag ergyd carreg, ac wedi iddo fyned ar ei luniau, fe a weddiodd, gan ddywedyd, o dad, os ewellysu droi heibio cwpan hwn, oddi wrthyf, hynny nid fy wellys I, ond yr eiddo ti awneler. Ac angel o'r nef am ddyngosodd iddo yn ei nerthu ef. Ac e fe mewn ymdrech meddwl a weddiodd yn ddyfalach a'i chwys ef oedd fel defnynnau gwaed yn disgyn ar y ddeiar. A phan gododd e fe o'i weddi a dyfod at ei ddisgyblion, e fe a cafodd hwnt yn cysgu gan dristwch. Ac y ddywedodd wrthynt, Paham yr ydych yn cysgu, codwch a gweddiwch, na delwch mewn profedigaeth. Bydda bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod y gerdd dyfron ac yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am bob un cyfle, I ni yn gallu galw ar dy enw ac yn gofyn unwaith eto o'r newydd ar gyfer yr oedfa hon y byddu di yn gweld yn iawn I bresynoli dy hun yma neu'n plith, a byddwn ni yn gwybod dy fod yma o Dduw, y bydd yna ymwybyddiaeth y dy fod yn agos atom yn ein nerthu ni, wrth I ni geisio dy wyneb, wrth I ni geisio dy addoli ac I ddyrchafu dy enw. Ac I ni yn ymwybodol iawn o'n gwendid a'n methiant yn hyn o beth. I ni'n ymwybodol iawn mae crwydro mor aml yw ein meddyliau ni. I ni'n ymwybodol iawn o Dduw ein bod yn dadel di lawr yn y ffordd I ni'n paratoi'n hunan ar gyfer dod I di ac yn aml iawn o Dduw mae blinder y corff yn ein llethu ni, pryderon a phrysurdeb y byd yn llenwi'n meddyliau ni. Ac o Dduw I ni ddim yn dosod I yn ben ar bob peth ac yn gofyn I ti ein helpu ni yn ein gwendid, yn ein methiant cyson. Helpa ni I ddyrchafu'n llygau tuag ata ti, I alw arna ti, I fod yn bresennol. Byddwn ni'n gwybod y fod yn ein helpu ni wrth I ni ganu dy glodydd. Y bydd na bresenoldeb, y bydd yn ymwybyddiaeth dy fod ti yn ein gweld ac yn ein clywed ni, ac dy fod ti yma gyda ni. Gad I ni deimlo hynny trwy gydol yr oedfa, trwy gydol y dydd. Byddi di gyda'r rhai sydd yn gwrando o Dduw nawr ac pa bynnag pryd y byddant yn gwrando, y bydd na ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb di, pa le bynnag y maint. O Dduw I ni yn gweddio am yr rhai sydd wedi bod yma gyda ni dros y blynyddoedd ac wedi hen golli'r awydd a'r diddordeb. Ac hyd yn oed nawr o Dduw yng nghanol pethau'r byd. I ni yn gweddio o Dduw y bydd na rhywbeth fydd yn dod ac rhyw atgof iddynt. Ac y bydd hyn yn arwain at argyhoeddiad o'i pechod. Ac o Dduw y byddant yn gwybod bod rhaid brysio, rhithro at droed y groes, I alw am drigaredd ac am faddeuant. O Dduw, ti sy'n gallu gwneud y pethau yma. I ni'n gwybod o Dduw na fedrwn ni perswadio'r un enaid I droi o'i pechod. Ond o Dduw, I ni yn gallu galw arnynt, I ni'n gallu atgoffa nhw. Ond o Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud y gwaith. Ac felly teirdd gweithio yn rymus unwaith eto. Gweithio'n rymus yn ein gwlad fach ni. Ni yn trysau wrth I ni weld ein gwlad a'n cenedl. Wedi troi cefn ar dy air di. Ac wedi, os oes na ryw grefydd bellach ar ôl yn y wlad hon, yna ryw grefydd o wneithuriad dyn yn unig ydyw. Ac o Dduw I ni'n gweddio, bydd na ddychweliad at dy air di, at dy berson di, at dy ddydd di o Dduw. Ac y byddwn ni'n cael gweld enw'n cael ei ddyrchafu unwaith eto. Felly o Dduw, teir di'n plith, bendithia ein hoedfa yma, bendithia oedfa yn y Nadolig I ni, yn cyflwyno bob un I ddofal ac yn gofyn nawr o Dduw. A byddu di yn bendithio ac yn arwain pobl byddant yn dod i'r oedfa neu'n gwrando ar y we ac y bydd hyn yn rhan o'r broses a byddan nhw'n dod I weld I pechod ac yn dod I bwyso arna ti. O Dduw, gad I ni gael y fraint hynny o cael gweld ffrwyth i'r llafur yma. Teir gogoneddad enw, dyrchafad enw, ym mhob peth I ni'n ei wneud. Diogela ni nawr yn ein hoedfa. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Rwy'ch ni ganu emrif 288, mi glywaf dynerlais yn galw arna fi. Ac mae yna gytgan does rhwng y penillion i'r rhai sydd ddim yn siarad Cymraeg, felly rhag ond bod nhw'n cael chydig bach o sioc, fe fydd yna gytgan rhwng pob pennill. 288, gewn ni sefyll uwch ni. Fe daw yn testyn o'r Efengyl yn ôl Luc, pennod 22 ac adnod 46.
Lyc 22, adnod 46, ac a ddywedodd wrthynt, Paham yr ydych yn cysgu. Codwch a gweddiwch, nad elwch mewn profedigaeth. Nawr, mae J.C. Ryle yn dyfynnu Exodus 3 adnod 5 wrth gyfeirio at yr adnodau yma. Felly pan oedd e'n reid i esboniad o'r adnodau yma, mae'n cyfeirio at yr adnod hon, ac efe ddwedodd, na nesa yma, diosg dy esgidiau oddi am dy draed, oherwydd y lle yr wyt ti'n sefyll arno sydd ddeiar sanctaidd. Dyna sut sydd rhaid i ni ddod at yr adnod neu'r adnodau yma. Fel petai rhaid i ni, i dynnu ein esgidio oddi ar ein traed, gan ni'n bod ni yn sefyll ar dir sanctaidd. Maen nhw'n eiriau pwysig, geiriau sanctaidd. Hawdd i'w rhithro at ran o'r ysgrythyr, heb baratoi, ac heb oedi, ac heb ystyried y geiriau sydd yn cael ei dweud. Gan mor gyfarwydd yw'r hanes, yma yna duedd ond oes na i rithro dros y manylion, a pheidio ystyried difrifoldeb yr hyn sydd yno. Ac felly, fe ddylen ni oedi am ychydig y prynhawn yma. Oedi am meddwl am yr hyn ddigwyddodd pan wnaeth yr Iesu i fynydd yr olewydd, neu pan oedd yng ngardd Gethsemane, i ni'n gweld y dwyster yn ei ddioddefiadau. Mae yna ddymder, mae yna ddwyster mor ddwfn. Dydyn ni ddim yn mynd i gallu deall yn llawn, ond tybiwn ni y rhai sydd yn deall orau yw'r rhai mwyaf gwerthfawr i'r eglwys. Y rhai sydd yn deall y dioddef yma. Ac mor aml i ni'n dweud, wel, fedrwn ni ddim i ddeall. Ac felly mae'n amhosibl i ni ddeall. Ac felly i ni'n sgubo fe i ffwrdd efallai ac yn cario ymlaen i'r adnodau nesaf. Ond efallai dyna hanner y broblem. Efallai nad ydyn ni'n deall digon ac yn meddwl gan ni fod yn amhosib i ni ddeall yn llawn, does dim pwrpas i ni drial deall o gwbl. Neu fyddwn ni'n ddeall yn ein pen efallai. Ond mae yna wersi pwysig yma i'r Cristion ac i'r ceisiwr. Rydyn gwybod am ddarostyngiad Crist yn barod, ydyn ni'n dod i lawr o'r nef i'r ddaear ac yn ystod cyfnod yn y Nadolig, fyddwn ni'n cael ein hatgoffa o hyn, yn gadael y nefoedd i ddod i fyd fel hon, i fyd erchill fel hon. Mae e'n fyd hyfryd ar un lefel yn diwedd pan chi'n gweld prydferthwch y byd, ond pan chi'n gweld y bobl sydd yn byw yn y byd, mae e'n erchill yn diwedd. Ambell oedd ni'n gallu perswadio ein hunan a trial edrych ar y gorau o fewn cymdeithas, ond ar y cyfan ni'n gallu gweld y fath fryntni, a'r fath gasineb a thrais a chreulondeb o un pen o'r byd i'r llall, y tristwch a'r dioddef. Ac fe ddath Iesu Grist lawr o'r nef i'r ddaear hon. Dyna chi ddarostyngiad. Ac i ni'n gwybod am ei ddioddefiadau yn ystod ei fywyd. I ni'n gwybod am y gwrthodiad cafodd tuag ato fe fel person a'i weinidogaeth, yr erledigaeth gan ei bobl ei hun. I ni'n gwybod hefyd am y modd y bu Satan yn ei wrthwynebu. Os i ni fel Cristnogion yn gallu tystio bod y frwydr yn erbyn Satan yn un ffyrnig ac yn un real, o beth oedd y frwydr pan oedd Satan allan yn ymosod ar Grist? Mi fydda fe'n ei wrthwynebu fe bob cam o'r daith. O genedigaeth, i ni'n gwybod, a fe gliw ni fwy am hyn, gwrthwynebiad Satan tuag at genedigaeth Crist, ac yna ei weinidogaeth ac yna ei farwolaeth Mae Satan wrthi yn ymosod, ac mae'r holl ddioddef na'n erchill. A beth ni'n deall mwy am hynny, falle byddwn ni mewn siap lot gwell fel pobl. O mae yna wersi fan hyn i'r Cristion ac i'r digred. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y cwpan y disgrifir yma, ac yna'n ail y cwestiwn, ac yna'n olaf y cyngor. Felly, cwpan, cwestiwn, cyngor. Yn gyntaf y cwpan yma, i ni'n gwybod, yr oedd Iesu Grist yn gwybod yr hyn oedd i ddod. Dyna beth i ni'n deall yn gyntaf. Beth oedd yn y cwpan yma? Beth oedd yn mynd i fod yn ran o'i hanes o'r presennol iddo fe. Oedd yn gwybod beth oedd yn mynd i ddod. Oedd yn gwybod yr dyddiau o'i flanau, yr oriau oedd o'i flanau, oedd yn gwybod. Adnod 42, gymaint oedd yn gwybod, mae'n dweud hyn gan ddywedyd, o dad, os ewyllysu droi heibio y cwpan hwn oddi wrthyf, hynny,
Nid fy wyllus I, ond eiddo ti awnele. Roedd e'n gwybod. Roedd e'n ddiw. Roedd e'n dod yn gwybod beth oedd yn mynd I ddigwydd. Roedd e'n gwybod y dioddef, ac mae hwnna'n gallu bod yn hyd yn oed yn waith, ond mae'r dioddef cyn yr achlysur yn gallu bod yn anferthol o beth. Yn sicr y mae'n barod I wneud y wyllus ei dad, Nefol, ond gwybu hefyd yr hyn oedd yn y cwpan, oedd o'i flaen, beth oedd yn ei wynebu, mae'r holl dioddef. Yr oedd yn gallu gweld yn glir, ac yno roedd yn yr ardd. Mae'r salmydd yn gwybod, felly sicr oedd Iesu'n gwybod, cyn i'r byd cael ei lunio, beth oedd y dioddef yn yr ardd hyd yn oed, heb sôn am arfryn Calfaria. Ond roedd e hefyd yn gwybod beth oedd y salmydd wedi dweud. Oedd y salmydd wedi dweud sut fath dioddef bydde fe'n ei gael. Salm 40 a 12. Canis drygau anifeiriol am cylchynasant o amgylch, fy mhechodau am daliasant fel na allwch edrych I fyny, amlach ydynt na gwall fy mhen, am hynny y pallodd fy nghalon gennyf. Roedd e'n mynd I ddioddef pechodau'r byd arno fe. A'r holl goblygiadau o hynny, yr holl ddioddef cyn yn ystod, roedd e'n gwybod beth oedd y digofaint yn mynd I fod, roedd e'n gwybod y mosodiadau oedd yn mynd I fod arno bob cyfeiriad. A mae'r salmydd yn dweud bod hwn yn mynd I ddigwydd. A dyna ddigwyddodd. I ni'n gwybod, mae hanes wedi datgan yn y ffynhonnell gwbl ddibynadwy hon, gair Duw. Os fi oedd na ffynhonnell hanes sydd mor ddibynadwy, dyma fe. Well ag unrhyw ffynhonnell hanes arall. Mae wedi cael ei brofi drwy draw, gan gymaint o awduron dros gymaint o flynyddoedd. Ac fe ddigwyddodd e'n do. A dyma beth sy'n rhyfeddol. Adnod 39. Ac wedi iddo fyned allan, neu fe a aeth, yn ôl ei arfer I fynydd yr olewydd. A'i ddisgyblion hefyd a'i cael yn asadef. Nawr mae hwnna'n wers yn ei hun. Fe aeth Iesu Grist yn ôl ei arfer. Roedd e'n gwybod canlyniadau gwneud yn ôl ei arfer. Roedd e'n gwybod yr hyn oedd Judas ar wneud. Roedd e'n gwybod bod Judas yn gwybod byddai'r Iesu yn mynd yn ôl ei arfer i'r ardd. Byddai'n yn gwybod hynny. Felly nid yn unig roedd Judas yn gwybod, oedd e'n gwybod beth oedd Judas yn mynd I wneud, ac felly byddech chi'n tybio paid â mynd na te. Paid â mynd i'r ardd. Gellu osgoi hyn. Gellu wneud chydig bach mwy o ddaioni I gymdeithas. Gallu ti wneud fwy o wirthiau. Sdim angen ti fynd i'r groes nawr. Ac fydde rhai pobl yn dadle hynny. Ond na, achos dyma oedd e'n gwybod rhaid oedd iddo ddioddef. Ac felly mae Iesu Grist yn mynd yn ôl ei arfer yn gwybod bod Judas yn mynd I arwain y milwyr yno ato. A bydde fe'n cael ei ddal. A bydde fe'n cael ei gamdrin. A bydde fe'n cael ei arwain at y groes. Ond roedd e'n gwybod hyn I gyd. Mae hwnna yn ei hun yn ddigon o dristwch. Ond yn diwedd, yn gwybod bod chi'n mynd I cael eich brydychu gan rhywun. A mae'r munud yna'n agosau. A rhywun dylse fod wedi gwybod yn well. A mae hwnna'n ddioddef o'r tristwch mwyaf. Ond diwedd, pan chi'n cael eich gadael lawr gan rhywun, mae'n brifo i'r byw. A mae roedd hwnna'n rhan o'r dioddef i'r Iesu. Roedd yn gwybod hynny. Ond mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, gymaint oedd y dioddef, adnod 43, ac angel o'r nef ymddangosodd iddo yn ei nerthu ef. Anfonwyd angel I nerthu Crist yno, yn yr ardd. Dywed rhai bod hyn yn rhan hefyd oedd ar ostyngiad. A'i ddioddef, wrth iddo brofi bod angen am gael ei nerthu. Yn ei gnawd dynol, roedd angen nerth arno. Mae beth oedd e'n gwynebu yn fwy o beth ac mae unrhyw berson erioed wedi gwynebu. Does dim un person yn ar wyneb y ddeiar, yn hanes y byd, erioed wedi dioddef. A bydde rhywun yn dweud, I chi ddim yn gwybod am sut mae rhai terfysgwyr yn camdrin ac yn niweidio pobl ac yna ni lladd nhw a'r holl ddioddef. Na, dwi ddim byd tebyg I beth dioddefodd Iesu Grist.
Fe ddioddefod Iesu Grist yn ei fywyd yn ei weinidogaeth a'r holl ymysodiadau'r holl ysbrydion dieflig, effer neu hun yno, dyna ble roedden nhw allan am ei waed ac am ei ddinistrio fe, a'r holl bryderon a'r poenydio roedd hynny yn ei olygu, ond nid yn unig hynny, yr arwain i fyny at y groes, ac yna y croes hoeliad, wel wrth gwrs, mae'r elfen gorfforol yn erchyll, ond dyw'r elfen gorfforol ddim yn dod yn agos at i ddim yn sôn am yr elfen gorfforol, mae yna ffyrdd llawer gwaith yn cael eich lladd. Ond dyma'r ffordd y trefnwyd bydd y Crist yn cael ei gosbi pan nath y tad ei gosbi fe. Mae Crist yn gwybod bod hwn yn dod. A gymaint oedd y dioddef yno yn yr ardd cyn y digwyddiad, rhaid oedd i ddew anfonwyd angel i'w nerthu fe. Ond mae'n gysur hefyd yn diwedd, mae'n help, achos yno yn ei ddioddef roedd Iesu'n gwybod fod ei dad nefol wedi anfon yr angel i'w nerthu, ac roedd hwnna'n gysur y bydd yn cael ei nerthu trwyddo fe. Ac am nerthu oedd ei angen yn gwybod yr hyn oedd i ddod. Yno, yn yr ardd, cafodd ragolwg o'r dioddef oedd i ddod ar y groes. Na'r wrth gwrs oedd yn gwybod hyn cyn llunio'r byd. Ond mae yna rhywbeth fwy dwys am y peth. Mae yna rhywbeth mwy difrifol fan hyn yn yr ardd. Roedd yn agosau, roedd yn camu mewn. Ac roedd yna ragolwg o'r dioddef a'r groes oedd i ddod. Ac nid yn unig ragolwg o'r hoelion a'r gwaywffon a'r goron o ddrain, ond hefyd y gosb tragwyddol. Roedd yn gwybod y fydd y tad ar fi'n troi gefn arno. Doedd yna'n mynd i digwydd o blaen, doedd y tad ddim wedi troi gefn arno, ond roedd e ar fi'n digwydd. Ac roedd Iesu Grist yn gwybod bod hwnna'n mynd i digwydd. A mae hwnna'n gyfwerth ag uffern dros ei holl blant. Fydda'r tad yn ei gosbi fe am bob un pechod. Meddyliwch chi am y pechodau chi a fi wedi wneud. Mae'n ddigon o fynydd o bechodau ni wedi pechu heddi. Heb sôn am ddoi, heb sôn am wythnos diwetha, heb sôn am y blynyddoedd ni wedi bod yn fyw ar y ddaear, heb sôn am faint bynnag o flynyddoedd byddwn ni fyw. Bob un pechod dwi wedi wneud, fe gosbwyd Crist am bob un ohonyn nhw. Ond mae'n fwy na hynny, mae am pechodau i a chi sy'n fan hyn sy'n blant iddo, ac am holl blant yr arglwydd yn yr holl fyd dros hanes yr holl fyd. Yno ar y groes oedd Iesu Grist yn gwybod bod hwn yn mynd i ddigwydd. Yn yr ardd, roedd yn gwybod bod ar fi'n digwydd. Cafodd rhagflas o'r tad yn troi cefn arno. Dyna chi flas erchyll. Gwybyr Iesu y byddai'r holl bechodau yma yn cael ei roed arno ef am bwysau. Os ydy pwysau ei ogrwydd fel mynyddoedd byd am un person yn teimlo fel mynyddoedd y byd. Beth oedd pwysau holl bechodau plant yr arglwydd? Roedd yn gwybod y daw cyfnod. Yno yn yr ardd, roedd yn gwybod y daw cyfnod pan daw holl becellau tanllid y fall yn ei erbyn. Pan y bydd Satan neu englynion dieflig yno yn ei mosod ac yn ei demtio i droi o'r llwybyroedd yr arni. Ac yno yn yr ardd byddai Satan wrthi yn sibrwd am heion neu demtasiynau pob math o bethau. Nid oedd Satan am iddo gyflawni'r daith i'r groes. Bod Satan am ei ladd doedd e ddim eisiau gweld Crist yn ennill y fuddugoliaeth. Ac felly mae yn erbyn hynny'n diwe. Mae eisiau ei ladd ond oedd e ddim eisiau Iesu Grist lwyddo yn y dasg, felly mae'n trio dod â pob math o bethau. Psalm 22. Adnod 12 ac 13, teirw lawer am cylchnasant, gwrdd deirw basan am hamgylchasant, ac orasant arnaf ei gennau fel llew rheibus a rhiadwy. Dyna beth oedd e fel. Y dioddef yn arwain i fyny at y groes, ac ar y groes. Hebreaid 5:7. Yr hwn yn nyddiau gnawd gwedi iddo trwy lefain cryf a dagrau, offrwng gweddiau ac erfyniau at yr hwn oedd abal i'w achub, ef oedd i wrth farwolaeth, a chael i'w wrando yn yr hyn a ofnodd. Yr oedd na lefain cryf a dagrau. Dyna chi ddioddef. Dyna chi unigrwydd yn gwynebu'r holl erchyllterau yma. Ac hyn oll ein mwy ni.
mwyn cymryd arno ein pechodau ni. Ni ddylse fod, ni dyle fod yr rhai sydd yn derbyn y gosb, ond Crist sydd yn derbyn y gosb. Fe paratodd ei hun i fynd tuag at Calfaria. 2 Corinthiaid 5:21, canes o'r hwn, nid adnabu bechod, a wnaeth fe yn bechod drosom ni, fel yn gwneled ni yn gyfiawnder Duw ynddo cymaint ei ddioddef yno yn yr ardd, wrth edrych ymlaen tuag at y groes. Mae ni'n aml falle meddwl am y dioddef ar y groes, ond yr oedd y dioddef yn yr ardd. Grandewch, adnod 44, ac fe mewn ymdrech meddwl, ond dwi'n rhywbeth mae hwnna'n ei hun. Roedd e mewn ymdrech meddwl, mae hwnna'n gallu fod un o'r dioddef o'r mwyaf gallwch chi ddychmygu. Yno ni feddwl roedd yn gwybod. Ac fe mewn ymdrech meddwl a weddiodd yn ddyfalach a'i chwys oedd fel defnyddau gwaed yn disgyn ar y ddaear. Dyna pa mor ddifrifol yw e. Dyna pa mor erchyll oedd e. Roedd y chwys yn pystyllu allan. Ac yno roedd y gwaed, a binaeth y gwaed neu roedd y chwys a'r gwaed wedi gymysgu. Ond beth ni'n gwybod yw mod yw hwn ddim yn rhyw ddioddef arferol. Dwi ddim yn rhyw boeni arferol. Dwi ddim yn rhyw ddioddef i ni ddim yn gwybod rhyw lawer yn falle o dro allan ni dweud oedd hwnna'n gyfnod anodd. Hwn yw'r peth o'r mwyaf y gweithaf oll o ddioddef. Cymaint oedd roedd ei chwys fel defnyddau gwaed yn syrthio i'r ddaear. Dyma i chi ddangos pa mor ddifrifol yw pechod. I ni yn arbenigwyr ar liwio pechod fel rhywbeth sydd ddim mor wael wedi'r cyfan. Ond dyma yw pechod sydd wedi achosi i Grist ddioddef fel hyn. Bod rhaid iddo ddioddef felly ein mwyn. Ond nid yw yn dysgu ni am ei gariad ag atom, iddo ddod i'r pwrpas, iddo beidio ildio'r temtasiwn i droi ffwrdd, iddo fynd i'r union le y byddai'n cael ei ddal, fe aeth e nôl ei arfer. Yr oedd y disgyblion yn gwybod, roedd Judas yn gwybod byddai'n cael ei ddal, ond roedd yn gwybod fe aeth e'n unswydd, yn gwybod fe ai yno, achos yno fyddai'n cael fy nal, ac yno fyddai'n cael fy arwain i Galfaria. Ond o'r dioddef, pan aeth e o'r neilltu am ychydig i weddio, roedd e'r boen, roedd e'r erchylltra, mae'n pwyso lawr arno. Roedd yr holl ysbrydion dieflig yma fel llewod rheibus yn ymosod arno. Mae'n erchyll i ni'n gwybod bod y groes yn ofnadw, ond roedd yr arwen i fyny at y groes yn erchyll. Wel, gyda chi ni symud, ni'n meddwl am, fyddwn ni'n canu hon os diw am yn ystod yr wythnosau nesaf. Dyma i chi ddisgrifiad. Diosgodd Crist o'i goron. Pam, sut? O'i wir fodd. Mwyn coroni Seion o'i wir fodd. Mwyn ni. Fe ddath y lawr o'r nef. I blygu ben dihalog. O dan y goron ddreiniog. I ddioddef dirmig lludiog. O'i wir fodd. Codi pen yr eog. O'i wir fodd. Nath fe ein mwyn ni. Ac yna, cofiwn Gethsemane. Lle bu ef. Ond nid ni'n anghofio Gethsemane. Ni'n anghofio'r groes yn aml, ond ni'n sicr yn anghofio Gethsemane, ac ni'n anghofio'r dioddef, yr chwysu fel defnyddau gwaed, yr holl erchyllter oedd fyna, cofiwn Gethsemane lle bu ef, yn chwysu'r gwaed yn ddagrau lle bu ef, ac am y fflangell greulon, yn arddu cefn y cyfion. A'r hyd heolydd Seion, lle bu ef, a'i gnawd yn gwsihirion. Lle bu ef. Dyna chi ddioddef. Dyna chi erchyll. Ac yno yn yr ardd, ar ben ei hun, roedd Iesu Grist yn gwybod bod hyn oll ar fi'n digwydd. A dyna oedd y pris roedd rhaid iddo dalu. Roedd rhaid talu'r pris. Roedd rhaid marw felly. Roedd rhaid iddo gymryd y gosb am ein pechod ni. Ac roedd o'i flan e. Wel, yn ail, beth am y cwestiwn mae'n ei osod? Adnod 46. Ac y ddywedodd wrthyn, Paham yr ydych yn cysgu. Codwch a gweddiwch, nad elwch mewn profedigaeth. Pam i chi'n cysgu? Os fiodd na eiriau, os fiodd na gwestiwn i ofyn i'r eglwys, os fiodd na gwestiwn i ofyn i'r byd, pam i chi'n cysgu?
Faint nawr? Bydd amser 10 munud wedi 4. Pnawn di Sul, oer a glib. Faint sydd yn cysgu? Lle does dim angen iddynt gysgu. Falle bod angen i rai gysgu, wrth gwrs. Ond mae yna rai lle dylsyn nhw fod yn hir arglwydd. Ond does dim bwriad. Am pnawn Sul. Dwi ddim eisiau. Falle ddoi mas heno. Pam i chi cysgu? Rhoddodd Crist y cyfarwyddyd i'r disgyblion. Iddyn beth i'w wneud? Oedd e wedi dweud wrthyn nhw cyn. Ond am ba bynnag reswm, ni wnaethant ddilyn y cyfarwyddiadau gan Grist i osgoi hyn. Roedd Iesu Grist yn gwybod, peidiwch a gwneud hyn. Pidwch cysgu. Gawson nhw rybydd adnod 40. A phan ddaeth efe'r man, efe ddwedodd wrthynt, gweddiwch nad eloch mewn profedigedd. Peidiwch a cysgu, ond gweddiwch. Gweddiwch tra fy mod i'n mynd i siarad â fy nhad nefol. Gweddiwch tra fy mod i yma yn dioddef ac yn paratoi at y dioddef o'r mwyaf. Gweddiwch fel na fyddwch chi'n mynd i brofedigaeth, fel na fyddwch chi'n colli mas. Mae yn dweud wrthynt y rheswm pam y dylsyn weddio. Bydd hyn yn ei rwystro rhag gwendid yn y dyfodol. Mae Iesu Grist yn gwybod bod na dreialon yn mynd i ddod o'i blaenau nhw. Mae'n dweud, newch yn siŵr bod chi'n barod ar gyfer y frwydr i fod yn ddisgyblion i mi. Peidiwch a cysgu. Gweddiwch, paratowch eich hun. Mae wedi dweud wrthyn nhw. Mae wedi dweud pam wrthyn nhw. Ond yn lle hyn, cawsant hwy yn cysgu. Maen nhw'n cysgu yn drwm. Efallai ni'n gweld o ran y tristwch, efallai straen oedd arnynt sydd wedi peri hyn. Y tristwch yn achosi'r blinder. Ond hyn i ni yn ei wybod yr oeddent wedi syrthio i gysgu. Tra yr oedd yr arglwydd Iesu Grist y gwaredwr yn paratoi ar gyfer y dasg a ddaeth i'w wneud, y dasg mwyaf yn hanes y byd. A dyna lle oedd yr rhai agosaf ato wedi syrthio i gysgu. Cymaint ei ddioddef bryd hynny hyd yn oed. Per oedd yw gorff chwysu'r hyn oedd fel defnyddau gwaed. Yn sicr mae yn wers yma'n diw ar gyfer y saint, ar gyfer Cristnogion. Sut all y disgyblion gysgu o wybod Iesu Grist fod yn dioddef felly? A byddai'n dioddef wrth fynd i'r groes. Sut gallen nhw fod wedi? Roedden nhw'n gwybod, roedd wedi dweud wrthyn nhw. Roedd yn unig, roedd yno, ac roedd yn edrych yn gorfforol, byddai wedi edrych yn ofnadw. A maen nhw'n cysgu. Gafon nhw'n rhybuddio, peidiwch cysgu. Gweddiwch, a be maen nhw'n neud, maen nhw'n cysgu. Nawr falle o ran tristwch, falle o ran y straen pwy a wyr, ond gafon nhw'n rhybuddio i beidio, fe gafon nhw'n rhybuddio beth o'n nhw fod i wneud. Ond beth amdano ni, wrth i ni weld heddi y fath at gasedd at Grist. Dyw e ddim fel betai yn siglo ni o gwbl. Mae noson y garolau'n dod lan da ni. Ni bron, hyd yn oed yn ddynol felly. I ni bron iawn wedi ildio i'r ffaith. Na fydd na lawer yn dod. Dim hyd yn oed Cristnogion heb sôn am y byd. I ni bron iawn a dweud, wel beth am roi'r ffidil yn y to? Achos pwy sy'n mynd i fentro dod mas ar nos Iau? Achos mae'r cor ymlaen nos Iau, neu mae yna rhyw sioe nadolig ymlaen i'r plant ar y nos Iau, neu mae rhyw gêm ymlaen ar nos Iau, neu mae rhywbeth arall ymlaen ar nos Iau, ac felly mae mor anodd i gael unrhyw un i ddod, hyd yn oed i awr o ganu cyrolau a neges am ddyfodiad Crist i'r byd. A ni bron iawn wedi dod i ddisgwyl. Oes pwrpas gofyn i unrhyw un i ddod? Oes pwrpas? Os pwrpas gyhoeddi i Gristnogion ein bod ni'n cynnal noson o garolau. Achos maen nhw'n cysgu. Maen nhw'n cysgu'n sôn, neu mae rhaid i'r plant fynd i'r gwely am wech, neu beth bynnag yw e. Ond dim os yw Manchester United neu Lerpwl yn chwarae, a maen nhw'n cael aros lan, tan 11, pryd ni acos eiddi penalties, ni'n aros lan yn hwyrach. Ond mae rhywbeth am bethau ysbrydol, na, ni'n methu wneud hyn. Ond dyma i ni'n sôn fan hyn, i ni'n cysgu. Mae'r byd wedi hen droi ar Grist, ac i ni'n gweld ein gwlad fach ni, gwlad oedd yn llawn diwygiadau dros 200 o flynyddoedd, ac i ni wedi hen bechu. Ac mae'r rhai o'r saint sydd ar ôl.
cysgu a pnawn sul. Cysgu pan mae'r cwrgweddi mlaen, neu mae'r raglen bach neis ar y teledu. A dwi ddim yn poeni ni rhyw lawer. Does dim lot o ots nag os. Beth yw'r ots? Fi na gwrdd arall, rhywbeth to. Fe ddown ni i un arall. Dim ond cwrdd bach yw e. Dwi ddim yn prif gwrdd. Dim ots amdano fe. A dwi ddim yn peri i ni wylo fe wnaeth Grist, wylo fe wnaeth y chwysu defnynnau o waed yn ei ddioddef dros o ni. A beth i ni'n gallu gwneud? I ni'n gallu gwneud, sdim ots. Sdim rhaid i fi ddod i bledio gyda'r arglwydd. O, ddiw graslon trig ar hawrth yn ni, tyrd lawr ein plith ni. Na, sdim ots. Mae gen i ormod o waith heddi. Neu mae gen i bethau eraill sy'n rhaid fi'n neud. Neu mae gen i tipyn bach o gur pen. Mae pen tos da fi. A dwi'n methu symud e. Dar wrth gwrs mae'n rhai sydd yn wael. A mae angen help yn nhw. Ond e'r mwyafrif llethol. Falle beth ai'n mentro allan i'r cwrgweddi wedi siglo'r pen tos na'n reit gloi. Ond dwi ddim yn real iawn i ni, nag yw. Dwi dioddefiadau Crist trosto ni. Yno yn yr ardd, heb sôn am arfryn Calfaria. Wrth weld yr hyn oll sydd o'n cwmpas ni, i ni dal i gysgu, sil ar ôl sil yn hedfan heibio, cwrgweddi ar ôl cwrgweddi yn hedfan heibio, ac i ni dal mewn trwmgwsg, noson o garolau ar ôl noson o garolau, cynhadledd ar ôl cynhadledd, i ni'n gobeithio'r cynhadledd hon yn ein hoedfa Gymraeg, a fydd Cymru ein gwlad ni, am ddod i hoedfa bregethu, a'r ateb Llynedd, na dim to, na'r flwyddyn cyn, ac i ni'n dod nawr i cael gymaint o ddiffyg ffydd, na'r flwyddyn nesaf chwaith. Ac yna ni'n gallu mynd i ambell i gwrgweddi ac dweud, o, ddiw graslon, tyd lawr i'n plith a diwygian glad ni. Ond does dim wir awedd ar ni, achos dydyn ni ddim yn dod yn agos i cael dagrau am gyflwr o wlad, heb sôn am dagrau fel criodd Crist. Mae'n driennus o ran y saint. Fe ddoi pam yn siwtio. Os doi o gwbl. Ond beth am y digred? Oes na rai sydd yn gwrando, sydd yn cysgu, fel petai pob dim yn mynd i fod yn iawn. Eich bod falle rhai sy'n gwrando ond yn ddigred, efallai yn gwrando ar y we, a rhai o'r teulu'n gwrando, a nhw ddim yn wir wedi dod i gredu, ond maen nhw'n clywed y sŵn yn y cefndir, maen nhw'n clywed y geiriau, smalio bod nhw'n gwrando efallai, ond go iawn i chi'n cysgu. Mae'r sŵn, mae'r sain yn mynd mewn drwy un glis ac allan drwy llall, ond dwi ddim yn golygu dim. Ond ni'n meddwl, pan o'n i'n ystyried y noson y garolau sydd yn dod i fyny, yr rhagfyr y seithfed. Benderfynus i well i fi checio am beth dwi wedi sôn yn yr rhai diwetha. Dyna beth sy'n mor dda am y cyfrifiadur. Lot o pethau sydd yn erchyll am y cyfrifiadur. Ddim yn gweithio hanner yr amser, o pa mae e'n gweithio, gallu mynd nôl. Es i nôl llynedd i weld beth oedd y testyn, beth oedd yr adnod. Cyna es i nôl 2022, 2021, 20, 19, 18, 17, lawr i 11, 10, 19, 2008, 2007. Dwi'n yn siŵr os oedd gen i yn 2006, dwi'n yn siŵr. Ond a falle oedd ni ddim yn rhoi nhw ar y cyfrifiadur pryd ni. Ond nes i nôl i tua 2007, 2006 falle. A wedyn meddylus, mae'r holl bobl o lot fwy yn dod yn y blynyddoedd cynnar. Lot fwy yn dod. A rhai wedi para dod dros y blynyddoedd, a dim ond dod i noson y garolau. A mae yna'r mwyafrif llethol dal mewn trwmgwsg o'r rhai sydd heb profesi. Cysgu. Meddwl fod popeth yn iawn. So'n 10, 15, faint o flynyddoedd yw e? So'n meddwl, sawl blynyddoedd, mae mathemateg i'n anodd i wneud o'r pulpit. Ond i ni wedi bod yn neud nhw'n blynyddoedd cyn ni hefyd, blynyddoedd maith. O negeseuon, jyst i'r un oedfan neb, sôn am yr oedfan eraill.
a'i heneidiau mewn trwmgwsg. Ddim yn gweld bod yna unrhyw broblem. Dim lot o ots am Grist yn yr ardd. Dim lot o ots am Grist ar y groes. Dim ond eisiau dod i wrando ac i ganu am Grist yn y preseb heb sylweddoli pwysigrwydd y preseb. A mae hwnna yn rhywbeth maen nhw'n meddwl, wel, ganau am hwnna ac yna fe ddoi nôl blwyddyn nesaf. Ni'n ddiolchgar am rhai sy'n dod nôl y flwyddyn nesaf. Ond am dristwch, bod nhw mewn trwmgwsg, a'i heneidiau mewn peryg ddirfawr, a Crist wedi dioddef gymaint iddynt. Fyddwn ni'n canu ar ddiwedd yr oedfa, pam, o pam bechadur cyndyn, pam y colli denau drud. Allen ni newid pam o pam bechadur cyndyn, pam y cwsg denau drud, pam ti'n cysgu. Pam yn y byd i ti'n cysgu pan fod y neges bwysicaf yn cael ei chyhoeddi ti lles dy enau tragwyddol? Pam i ti'n cysgu? Mae dy greuwr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu ci. Pam i ti ddim yn gwrando? Pam i ti'n mynnu anwybyddu? Pam i ti'n rhoi dy draed fyny a pnawn sul? Pam i ti'n mynnu gwrthwynebu yr efengyl? Pam i ti'n neud hyn? Pam yr ail groes hoeli'r Iesu? Pam na fyny droi a byw? Darfu iddo drosod weidi? Dychwel at y Dduw. Mae hwn yn wers i'r Cristion. Pam i chi ddim yma? Pam i chi ddim yn dod i ganu i glodydd e? Darfu i Grist drosod weidi, dychwel at y Dduw. Dyma chi rybydd prysur ddarfod mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di. Er i ti yn ysgam chwarae dirwyn, mae dy oriau di. Yma le y bydd dy drigfan. Dyna chi gwestiwn. Tra bod chi'n cysgu. Tra bod rhai falle sy'n ar y we ddim yn gwrando go iawn os nhw'n rhan o deulu efallai. Dyma chi gwestiwn. Ymha le y bydd y drigfan wedi'r el y byd ar dan, o fy enaid meddwl weithiau am y siwrnau sydd o'th flaen. Cyn i Dduw dy roi fyny, cyn i orwedd yn y bedd, cyn i angau dy ddychrynu. Dyma'r cyngor, mynd adnabod Duw a'i hedd. Pam i chi'n cysgu? Wel, i orffen, beth yw'r cyngor? Na'r cwestiwn, pam y cysgu? Ond beth yw'r cyngor? Wel, rhoddodd i'r Iesu gyngor iddynt ar y cychwyn, do? Fe nath yr hybyddio nhw, adnod 40. Ond phan ddaeth fe'r man, fe ddywedodd wrthynt, gweddiwch nad elwch mewn profedigaeth. Mae wedi dweud wrthyn nhw. Chi'n mynd i gael eich hun am yn ei drwbl, chi'n mynd i gael eich hun am yn ei bryderon. Gweddiwch, peidiwch cysgu. Adnod, ac ar ddiwedd o dan, adnod 46, fe ddywedodd wrthynt, paham yr ydych yn cysgu, codwch a gweddiwch nad elwch mewn profedigaeth. Mae'n dweud eto wrthyn nhw. Dyma'r cyngor drwy gydol yr ysgrythyr, Psalm 121, yr adnod gyntaf, dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Beth i ni fod i wneud? Dyrchafu'n llygaid. Beth yw hwnna? Gweddi o'r galon. I edrych i fyny tuag at fy nghymorth, sef tuag at fy niw. Psalm 50, adnod 15. A galw arna fi y nydd trallod mi a thwaredaf a thi am gogoneddi. Iago 5, adnod 13. A oes neb yn eich plith mewn adfyd? Gweddied. Dyna'r cyngor wastad. Y cyngor yw gweddiwch. Ond nid dyma wnaeth Iesu Grist wrth iddo wynebu'r erchyllderau oedd o'i flaen, adnod 41 o'r darn, ac fe a dynodd oddi wrthynt tuag ergyd carreg, roedd e gyda'r disgyblion, a roedd e gyda'r ychydig disgyblion aeth yn bellach gyda fy yn yr ardd, ond nawr mae wedi mynd ar ben ei hun, tafliad carreg. Ac fe a dynodd oddi wrthynt tuag at ergyd carreg, ac wedi iddo fyned ar ei luniau fe a weddiodd. Dyna beth nath Iesu Grist pan oedd yn gwynebu'r erchyllderau mwyaf creulon oll. Roedd ar fi'n dioddef cosb y tad. Felly mae'n gweddio. Mae'n mynd ar ei luniau. Ac felly dyma'r cyngor, mae wedi dweud wrthyn ni beth i wneud. Cymerwch y cyngor yma, peidiwch mynd i drwmgwsg,
Dyrchefwch eich llygaid tuag at y mynyddoedd. Chi sy'n dal heb ddod at Grist, Eseia 55, adnod 6, ceisiwch yr arglwydd tra gallir ei gael. Gelwch arno tra fyddo'n agos. Mae rhaid i chi wneud rhywbeth. Na ni'n gwybod bod yr efengil, bod Iesu Grist wedi talu'r pris ar y groes drosto ni. Mae wedi wneud y gwaith i ni, mae wedi ennill iachawdwriaeth, ond mae dal ganddoch chi gyfrifoldeb. Beth yw'ch cyfrifoldeb chi? Dewch ato. Codwch eich llygaid tuag ato. Galwch arno. Tra fyddo'n agos. Gai ofyn i chi, a yw e'n agos atoch chi, yna galwch arno. Gweddiwch o Dduw Graslon. Agor llygaid fy enaid i weled fy angen am Grist. Dyna chi weddi allwch chi weddio. Dangos i mi fy mhechod. Dangos i mi fy angen. Dyna chi weddio. Dangos i mi Grist. Dangos i mi be mae wedi wneud dros fy mhechod. Dyna chi weddio allwch chi weddio. Galwch am drigaredd. Galwch am faddeuant pechodau. A bron iawn, allan ni ddweud, fydd e ddim yn geiriau penodol, fydd e yn ebychiad o'r galon, achos mae Crist yn deall y geiriau. Mae'n deall yr ebychiad. Galwch am drigaredd, achos dyma'r addewid. Ioan 6:37, un o fy hoff adnodau, os nad fy hoff adnod. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi a ddaw ata fi ac yn ar darn yma. Ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Y sawl sydd yn dod at Grist, neu'r sawl sydd yn galw ar Grist, adnod 46, ac a ddywedodd wrthynt. Paham yr ydych yn cysgu. Codwch a gweddiwch nad elwch mewn profedigeth, ac os newch chi hynny, nis bwriaf ef allan ddim. Dyna'r addewid. Os newch chi godi'ch llygaid, dyrchafu'ch llygaid, os newch chi bledio ag os newch chi weddio arno fe, o Dduw Graslon trigar hawrthyf, madda i mi yn fy mhechod, golch fi'n lan yn dy waed. Yna'r addewid yw, nis bwriaf ef allan ddim. Felly beth newch chi heddi? Newch chi barhau i gysgu a gadael i wythnos arall fy'n heibio. Neu addowch chi at Grist, tra i fod yn agos, tra i fod gerllaw. A plediwch ag e. Ac yna fe fydd na dderbyniad, fe fydd na faddeuant, fe fydd na groeso. Ac yna fe fyddwch chi yn dod yn rhan o'i deulu ef. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, am dy drigaredd, ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, am ei fuddod, iddo ddod yn wirfoddol i'r byd yma. Gyda ddioddef, yr erchyllderau yna yn yr ardd yn arwain i fyny at ffrind Calfaria. Y tristwch o weld yr rhai oedd yn agos at o'n troi cefn nhw. Yr boen o weld ei dad nefol yn ei gosbi ef am ein pechodau ni o Dduw Graslon. Tyrd gweithio a gora llygaid a deillion iddynt weld ei hangen am Grist. Tyrd ein plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen trwy ganu'r emyn honno. 303, pam, o pam bechadur cyndyn, pam y colli denau drud. Mae dy greuwr heddiw yn gofyn pam yr ymgyndynu ci. 303 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.